Lektioun 15, Sätz fir iwwerall, e puer Wierder an Ausdréck. Moien, Bonjour, Salut, schéine gudden Owend oder Nowend, Nuecht oder gutt Nuecht, bis méi spéit oder bis herno, bis geschwënn, nach e schéinen Dag, nach e schéinen Owend, villmools Merci, et freet mech, jo, nee, neen, schéi Gréiss, vill Gléck, Gesondheet, Gär geschitt. Oh, entschëllegt, dat ass net gär geschitt. E schéint neit Joer oder e gudde Rutsch an dat neit Joer. Schéi Feierdeeg, schéi Chrëschtdeeg, alles Guddes fir däi Gebuertsdag, alles Guddes fir äre Gebuertsdag, ech wënschen dir eng schéi Vakanz, E schéine Weekend oder e schéine Sonnden? Entschëllegt wann ech glift, ech hunn eng Fro. Wat glift? Kënnt Dir dat nach eemol erklären, wann ech glift? Ech verstinn dat net. Wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? Ok, ech sinn averstan, kee Problem. Alles an der Rei, ech hu verstan. Merci fir Är Hëllef oder Merci fir deng Hëllef. Pass op! Hëllef! Ech sinn hongereg, ech sinn duuschtereg. Är Pabeiere wann ech glift? Kënnt Dir mir wann ech glift hëllefen? Wou ass hei d'Police? Wou ass d'Fernsteierung? Ech weess net. Wou sinn d'Toilette wann ech glift? Wéi spéit ass et? Wéi heeschs du? Wéi heescht Dir? Wou schaffs du? Wou schafft Dir? Wou wunns de? Wou wunnt Dir? Vu wou kënns de? Vu wou kommt Dir? Wéini kënnt de Bus? D'Dier op wann ech glift? Zënter wéini wunns du zu Lëtzebuerg? Wéi vill kascht dat? Dat kascht zwéin Euro a 40 Cents. Op der Bank, Moien, ech géing oder ech giff gär Suen ophiewen. Ech géing oder ech ging gär e Konto bei Iech opmaachen. Kënnt Dir mir wann ech gelift soen, wéi vill Suen ech nach op mengem Konto hunn? Ech bräicht e Prêt fir mär en Auto ze kafen. Wou soll ech ënnerschreiwen? E klengen Dialog, Moien, wéi geet et? Gutt a bei Iech? Gutt a bei dir? Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Jo, e bëssen. Kënnt Dir mir wannechglift soen, wéi vill Auer et ass? Et ass genee 10 op 5. An dee wéivillte si mir haut? Haut si mer den zéngte September 2009. Ok, Merci fir d'Informatiounen. Gär geschitt. Am Restaurant, Moien, ech hätt gär eppes fir z'iessen an ze drénken. Hutt Dir schonns eppes bestallt? Wéi kann ech Iech hëllefen? Gitt Dir schonns zerwéiert? Wat wëllt Der fir z'iessen? Wat wëllt Dir fir ze drénken? Wëllt Dir soss nach eppes? Schmaacht et? Ech wënschen Iech e gudden Appetit. Géint wéi vill Auer mécht de Restaurant zou? Sidd Dir och Samschdes op? Garçon, wann ech gelift, Joffer, wann ech gelift, bréngt mer d'Rechnung, wann ech gelift. Meng Famill, dat ass mäi Mann, meng Fra, mäi Jong, mäi Meedchen, meng Mamm, mäi Papp, meng Bom, mäi Bop, meng Grousselteren, mäi Monni, meng Tatta, mäi Cousin, meng Cousine, mäin Neveu, meng Niess, mäin Eedem, meng Schnauer, mäi Schwoer, meng Schwéiesch, mäin Ex, meng Ex, mäi Stéifpapp, meng Stéifmamm, mäi Stéifbrudder, meng Stéifschwëster, dat si meng Grousselteren, meng Enkelen, meng Schwéierelteren. SMS-Ofkierzungen, DK ass gläich décke Kuss, KP ass gläich kee Problem, HDG ass gläich hunn dech gär, HDMG ass gläich hunn dech mega gär, BMA ass gläich bass mäin Alles, SZ ass gläich schreif zeréck, BG ass gläich bis geschwënn, SG ass gläich schéi Gréiss.